Televisión para niños. Esta es la casa de Mimi. Este es un gatito. Hola, Mimi. Vámonos de paseo. El gatito se escondió adentro de la casa de Mimi. ¿Quién es este? ¿Cuál es el nombre del coche? Max. Max está en el campo, donde muchos animales se alimentan. Una oveja, una vaca, un cerdo, un caballo. Y este es un perrito. Boo, la camioneta pick-up está en la alberca. Está buscando agua para los animales. Eno, zanahorias, betabeles, repollos. Está lleno. ¡Vámonos! ¡Coches! ¡Alimentemos a los animales! Repollos para la oveja. Betabeles para el cerdo. Zanahorias para el caballo. Heno para la vaca. ¿Y qué hay para el perrito? Un hueso. Encontremos dibujos iguales. Ovejas.
caballos, vacas, perros, gatos, cerdos. Mimi llegó a casa. ¡Mira! ¡Es un gatito! Mimi está muy contenta. ¿Qué les gusta beber a los gatos? ¡Leche! ¡Buen provecho! Estamos en la escuela de autos, la clase va a empezar. ¡Vamos, vamos! Es la escuela de autos. Esta es la escuela de coches de María. María es la primera en llegar hoy. La luz se ha puesto verde. La puerta se va a abrir. Y aquí están los estudiantes de María. Vehículos de construcción. Falta alguien. La pala cargadora llega tarde. ¿Ya estamos todos? Vamos a decir hola. ¡Hola, coches! Tengo tareas nuevas para vosotros. Hoy tenemos que ayudar a un coche a bajar por una pendiente. Construir un muro de bloques y poner los bloques con los números 1, 2 y 3 en el estante. ¿Quién quiere completar estas tareas? ¿Pala cargadora? ¡Genial! ¡Vamos allá! ¡Espera, cargadora! ¡Está rojo! Aún no puedes pasar. ¡Ya está verde! ¡Ahora puedes pasar! La pala cargadora está yendo al área de construcción para completar las tareas de María.
para la tarea número 1. Parece que la pala cargadora quiere construir primero el muro de bloques. ¡Tú puedes! El primer bloque. Ahora el segundo. Y por último, el tercero. ¡Genial! Tu primera estrella. Preparados para la tarea número 2. Primero, la pala cargadora tiene que arreglar la pendiente. ¿Creéis que lo conseguirá? ¡Hecho! Aquí está el coche. ¡Excelente! La pala cargadora ha conseguido su segunda estrella. Para la tarea número 3. La pala cargadora está buscando el bloque con el número 1. ¡Lo ha encontrado! Vamos a ponerlo en el estante. Este es el número 2. ¿Dónde está el bloque con el número 3? Ve a buscarlo, cargadora. Aquí está. Hemos completado la tercera tarea. ¡Buen trabajo!